Outside. This guy stinks. Hey. Hey! Ace! Nice ball. Nice serve. Austin. Ne, akto, only second one. Very cool.